Jotono sari kaham kaklayo kaham no tongbaina hanai tini 31st December 2021 ge tai kisa jorani bisingono jeng bisi ketal English Ingraji ni bisi ketal mani paine ge jotono bisi advance bisi ketal ni hambai tai chibai afaro फाइनाय बिसि जतनि बागै न kaham krung jotoni bagay no chungchaja pohor tubui tongtho tok chacho tokni bisingtui jotoni no khungono abo hayangi tongthon ang abono bisi ketalni bagay noroni bagay khakhago khakaham sano ba khakam yafar okay nga hai phadi singtina hai no hai koklop no tui kisa lecture lainai usugango koklop no tui kaisa lecture khangke ajaga sini takhuk ni release khoroksa bono sao khoka pancharam ni borong ganang pancharam riang ni kaisa koklop no tui kisa sadi hinga angke au tini bini bagino specially khlaijaka ke abo second sem government degree college rogo second sem omo syllabus tomo phurungjagai tong okay second sem rong ni bagai kito belai nango tai abono angbo asuk romui manthaya ba buji thaya ba tangi hingangke omo kaisa kok borokni no dialect riang dialect bai sijak kok borok to chung kaisuku dialect tongni sajak ta kaisuku dialect ni bising riang bo kaisa dialect means kok dek ta kok ni bedek okay omo riang dialect bai sijak jotto ni difficult nangja ang kok borok dialect ni bising hingangke abo riang rok ni no haita angke borok ni salai borok bai borok salai pro hingke kisaban jang buji simanya haita ai pla pla tamjin salai hingke जों bai sakai borok tei kisa buji mano haita hingke borok borok sabrong ga khnasimi wariri khemoni ma tong haita okay asuk kok sayawi faidi hingke koklok ni bising hablaino omono swinai wngkha pancharam riang hingke koklok ni mung ke Aichukni sari okay Aichukni sari pancharam riang omo government degree college second semester of phurungjagui tong okay obono जों tini nailen ang jesuk mansak ba jesuk buisak asuno sanai angbo borokni dialect no asuk bujimaya puila nang sajao asuk buji manjaya angke tai original koklop ban thani kwrui rutungmani mali agi tongma hai gamo bengali script bai swijakana haipano omo roman khlaijak hingke kisa banan thanan rok bujia jaya rok phonongui manka puila no nakar musano tobo motamuti je ang bujimani abono ang tini sanani thangai ta okay hingke faidi hablaisene Aichukni sari pancharam riang sine pancharam riang okay Aichukni sari okay Aichuk hingke जों saimano Aichuk hor mang paithago ainani nai okay o ainani naimani jora abono Aichuk okay Aichukni sari sari means kaisa oro symbol ba songkhet abo haita okay जों abono sari Aichukni sari Aichuk ungtung tui songkhet ri tongmani abono no Aichukni sari be Aichukni sari okay जों साइमानका Aichukni sari tam जों koklop no nainani hingke bumung ma naigra nai bumung no जों kisisam am bujigra nai kaisa Aichukni jorani kok sanai tong Aichuk phainani abo hai kaisa symbol phunugui tong abo wngkha Aichukni sari hingke जों o jaga poria sinani kisa sai khanari sino poria sinani kisa sai khanari means o jaga जों bo o jaga tokla maktham ni kok khurjawi tam sana naikya जों abo nailen bor tokla maktham ni kok sao tokla maktham bai tam sana naikya जों abono bising hawi naileiba saima lainai haita okay Aichukni taula kosimo khnao hingke omo riang dialect do Aichukni taula kosima khnao masing hor klauma aiplam naiha जों o line tangni tam buji khanai Aichukni taula means tokla Aichukni tokla kochikma khnawi ba khnawi masing hor klauma aiplam naiha hingke masing जों hor kolokni hino tang hingangke datini horongo hingke ainani lero aboni bagui जों masing no belai hor kolokni hino hingke tamnoka Aichukni tokla kochikma khnawi masing hor kolokma ainani naikha umolokle jotono bujiba khana haima tong Aichukni tokla kochikma khnawi masing hor kolokma tongmani abo ainani naikha tam hini sikanga hu hos huya bohuk bosi toiding klauma aye sahok phaiti siming ongsing hinkle hingmaingo khapango laithu boiding jukjuk romye pho hingke omo sanayo sa husogya means opungya masaya mannya khlaimang bisi kolokma ainani naikha bohok bosi toideng kolokma hingke tuiman tuirok light kochogui tongmani abo bo bethagi paikha kolokma ai hingke oro bo haike sajaka
억분야 억속야 아버 하이게 마망 비시 라이냐니 나이캬바 비시 아이냐니 나이캬 그 kolokma lai tongmani abobo bathagi pekya 사혹 파이팅 지밍 엉싱 흔클레 이게 means 사중니 bagay 짜나니 힌클레 바 아버 하이다 아니 바 sakbaithang ang 짜나니 힌케 mungsa problem kri mane ani bagay simi hingang ke ang chai pano thangi mano obai saw haida sahu fighting simi ungsing hunkle hinman go khapango laitho bodeng juk juk rom hingang ke khni mano ani khapango means an simi chajana hingkai juk juk rom aba haike pan choli jang no problem kuno mungsa jengjal kri aba haisa ta angge bachingor tam nu khangang ke aba haike nu khaje bisi bo haike laina naitongka bo hogo mayok sugya ke mang masa mang ba go saho fighting siming ongsing nikle ingke oma haike mamang bisi lainani naikya angangke haifano o jaga ani bai thangni simi ba ani bosabutuino karei ani simi hingkale ang kuno ungjagya bangke orwo bo kong sanai ra himango khapango laithun bodeng jugjuro ingke abage jugjuro kan choli tongthun angni simi bagai ani bagai simi hingangke ang simi mase phano kunungge ani bagai simi hingangke ang mungsa ungjagya pia ani bosabutuiro masa yangkale awak tai kisa juda haita maituk kusungni thamlai thangha bokni bosi aiplam naiha maituk kusungni kusung tam means maituk waisa mupu waisa sangui mupunui waini waitham mupun ka aba haike lai thangka bororogni bosi aiplam nai bororogni bisi aiplam nai ke hook khlaimani bisi abose ainani nai tongkha maitek kusungni kusung tam means जों saimano maitek maimui songui waini waitam songui abo lai thangka tau phanse abo ke borokni bisi aiplamnai ha ke borok huk tangmani aboni bisi kipili phayoni abo sa ainani nai tongkha botuma ongha chonge lamaya kosinai taula de chaya ongha ingke jingorot phaitam bujika ekona botuma ongha chonge lamaya means omut tumang mak laikha chongui nei malia wansuk malia coaching nai tokla de chaya angka question mark means o coaching nai tokla de chaya angka tangi saja gang ke o jaga jeng tola thangke tebul nugan jin tangi okok saja gang ke tokla masa coaching rumani ngangke jora kabangma nasing tongkha ailia ingke o ailia mano iko okok saja ka haita tangi ailia moto mangka chongi lamaya tangmak laikha tini ba tosing ko coaching nai tola de chaya angka coaching nai tokla no da omoda chayang mak laika tang ailia ba ke जों saimano जों te bising thangnai oro obo haike buji tongkha je eko wansuk malia tang ailia ke coaching nai tokla da chayang mak laika obo hai moma ko tongfu banglai sem manya khona nagani disa sota tau male bamai bak main yana okay ke moma means buma koi tongfru means buma takugo toksa koroi tongfru bangla manjak khna bangla manjak ke saimano जों a tokti rok tai khumpaya hne ingke hai ligi lagai ni busangma baida a tokla pungmani bai coaching mani bai hor ailia ingke ikorok kabama bakha wansuk jaga dangke buma koroi tongfru da bangla manjak kha eba abo haing pe no mano je nagani disa sota tongmale bag manliana naga means or chibuk ge chibungni je bumukhang nasik tongmani abo bag manliana bini bukhak nasik tongmani abo bag manliana aboni bagi se o togla ligi laga ingi coaching mani aidiana abo haike wansuk jaka ba om haike sajaka जों saimano tokrono takugo chobiri corona puro chobiri khangang ke bo je siddigi phano doglam nasikiridi bini kaisa bo nasikmani saitong tangi hingang ke abo sajaga bo wansuk jago jebo khago chibuk raja tongo jebo khago chibukni nugo mukhang ayang bokhago a togrok nasiki koro hini sigo saimano ke aboni ko o jaga buma koroi tongfru bangla manjak khana aboni bagano lansan bosa achai ko coaching mani ailiana oko wansuk jaka ba sajaka nagani disa sota abo bo bagi maliana o nagani makhang biang mani chibungni makhang biang tong abo bo bagi maliana aboni bagano o togla coaching mani ailia abo haike wansuk jaka haita amongkai maitik khaiting dong maitik singkalai khana maitik kusung thambrui lai thangha buko aitorma sota je papaya ko botuma poito kaithoni mohima deshoba hai horde thui horde klailangno ho
ba ho tamni ho rok ni reja okay hingke tam buji khanai di maitwk kusung ni kusung tam lai thangka hingka ke chwng saimano do bahai maitwk waisa box hairewi tei waisa jefru box sanani naio afuru no ayo ba toglarok bo haike phagnarwui kochiko abo haita ba abo haike ayo ni sajak maitwk waisa kutugui box saui munkhang hingke tei waisa box sana naifuru toglarok tei waisa kochiko eba hor glangsa ayo abo haike aichukni abo haike ayo ni sajak ba asok asok gap ke toglarok kochiko abo haike sajak hingke tini hingke kusung tham kusung brui mai mui songbai se lai thangka tawfan se aitorma sota se paphaiyaku aitorma hingka hingke chwng saimano athuguri kaisa kotorma abo aichuku nukjago abo pai thwithanga means no aikha glangsa hingke tini khe tam nukha abo haike maitwk kusungni kusung tam muni paikha aitorma sota se paphaiyaku hingke bo tuma poito kaithoni mohima hingke omo bo bahai mwtaini tongmung bwkhao kirima habrwkha bwkhao kirima singchangkha asa ailia aitorma sota se nukliya desh ba hai horte klailam wana jaka omo tam phunukmani klaikha chwng saimano chini kuno mungsachwk kotor jwngjal phainani naikhe chwngno aigini simino mungsachwk janaro mungsachwk saimanro okay bo uansuka koklomnai uansuka desho ba twi horde klailangna bo tamo ba obo haiki uansukjaka kochingmani togla kochingmani ailia ni hingka hingke kirijakha bwkhao tangai ailia aigi to haiya miya to haiya tini tangai haina nangkha hingke desho ba chini walai suklaijakno dangada nangno abo haike uansukjaka hingke afuru keno taula gongdongla kochima thahoha mode musika sutu bung kochimono kochi sutu jorale thale ongyakho hingke ikorok chwng mankha gongdongla gong togla haita gong hai wngnaita gong hai kotorma wngnai abo hai togla kochingma thagui rikapo kochingma bo thagui rika ke muda bujikha nung buda bujikha boni kochikmano kochi sutu jorale thale ongyakho mane kochingmani jora ongyakho ba bo thagui thangka haita bini kochingmani thagui thangka hingke tam sakaro gong togla kochingmang waisa kochigui bo thangui thangka ba nung ha kochingmano buda bujikha akok o jaga sanai hingke bo kochingui je kochingmasa kochikha haifano ailia abo kochigui rimani yagolose taimasa lupapa khe kosisaro abo ke samongke togla sihari chuchiha kochifina nangkha bungbo muchikhana bini kochima kwthaya abaino bungpho kochi thaho thakha hingke o gong togla kochingmani yagolose tai kaisa tai masa togla kochik thari phioka abo khe togla sikari hingke chwng saimano nani chalak chotur abo hai hingke tom sarongse romiri mano hingke chalak abo he diba hingke omo haike bo kochingna nangni phioka o gong togla kochingmani yagolo phano ailia hingka hingke tei kaisa togla bo kochik thari rika abo hingke togla sikari hingke chwng saimano bunsi chalak sijak nukjak hingke abo kochigui rika bungpho muchikhana bini kochima kwthaya hingke nungbo bujikhana bini kochingmani buibai gothoya means kwthaya abaino bungbo kochima thaka abagino bobo kochingmani thakka akok sajaka hingke aboni yagolo tam saka tola raithai kochikphina nangkha bungbo goboi tainode sijakha hingke togla raithai kochingna nangphioka o khoroknwi ba o maknwi togla kochingmani yagolo tei waisa togla raithai kochingnani nangphioka hingke bubo goboi tainode sijakha means bobo ekdom exact time da kochikha ba exact time da sijaka abo haike o jaga sajaka hingke chwng o jaga nugui mankha maktham togla kochikha masa togla kochingmani yagolo hor glangsa ailia glangsa ayani jai kiriwi tongma jorose tai masa kochigri ukha hingke o kochingmani omo buibai gothoya haibo ailia tai masa kochik thari ukha abo ke sabo togla raithai ke bo haike bini bwsak phutik phatak rai haibo thai abono togla raithai hinin jago hingke boni kochokma je kochik rwmani omo bo soi jora de kochikha bwkhaote wanama hapka bwkhaote kirima hapka tabukle ada aisinai abo hai bwkhao kwbangma swngmung achaikha muchui muchuni sao kothoma tongo tongmung tauro jangle jose pungo mutrui sajriha khapongoi kirima hariha
horja mathi horja mau thi mangtha bongdogra homchangbai. Okay. Mokhui naimo mungha nuhuya. Okay, kita mujeng. Oke, ko muci musu mane buci busu salango ba samani tongo toksa toktiro jora gothogui pung. Jora gothogya pung hangke abo hawa ba chini nukhungo haimya saya tubuh ni chado. Toglaronon ko 자리 저라바 딱호 함나프로 꼬지 가만에는 아무 땀 막라이게 떡라 버타이 비시 득리야 라타리 짜자게 빠 당hin간게 어머 하이면은 싱볼 흔히 지니 부시부수 살라마니 똥게 떡차 떡들이라고 저라고 어떻게 부모니 사다 도망사망 헐고트로고 떡라로 꼬치리야 아쉬우 kun게 꼬치네 그러니까 찬저저러 좁잖아 풀으라고 랑까 꼬치 마야네 지니 부시부수 살라마니 똥 그러니까 따먹나 인간게 누콩과 하이면서야 두부 내서 하이면서야 두부 abo hani wanchu dei ko muchi muchu saho kot male tongo tong tongmang taurok tong jangle josi pung mane jorasi pung aita mutri sadrika khapang kirima habreka mutri shrareka khapang kirima habreka means tammak laika tafan se ailia toksa toktirok je pungman agini kok mutuman ka busi busi salama tongo toksa toktirok jora gothoi pungo nge tini bejora tangi pung tangi ailia agi to aiki go pungkhen ayo saimano tini tanga ailia angke tebo ki mahabreka sabni koklop nanike horja matha mating mang horja mauthi mangtha bogdogra homchangbai mukhuye naimo mungha nuhuya angke bodogra means kaisa homchang nawi bodogra ni kaisa homchang nawi doga phyogi naiba andra gundra mong sapano nuhuya means hor ayaku nge teu bkhau kirma hab kamo tumang mak laikha teu bkhau ulung pulung wansuk jaka nge aprokena tam saka koshima ashu hori kochi jadi muktri thang snamke aimo khasinaya nge tabkhe kochimang je akaya sang je asiyong sa kochi jadi muktri thang snamke aimo khasinaya nge muktri je pruman tong hanga nge jengwai shu ama hai ke muktri mano je aima rok saimania nge omo hai kirija ka means kochimang kochi tong side nge tawang jer muktri thangai thui pai muktri thangke angte khasinaya aima khasigla aboni bagino bengni lanta hano solaya ongnaise means buini lama je thangi tongmani bui je thangi tongo hugopan thanga ga hugo ang solabya ongnaise means ang aimang saimi ang bagi buini solap naiba ga aboni bagino koglop naise kirija khaje tawge kochimang asiore kochigdi mutri ekdom mansoka angge ang aima khasinaya ga buini lanta hano bui je samungo thango a samungo ang solabya ongnaise ga aprokena tongla no kojaka o tongla ha ashiore kochi jadi aria ke na pho ka ham tang thun o tongla sa ashiore kochi jadi nyangang ke nungbo ka ham ta ma tong thun beni ka hamo chaklai lang thun mane buini ka hamo nungbo ta klai lang thun sial khitren bu ko klai lang thun nge oja sungtam chema tongla no sial ni bu ko klai lang thun sial khitra ni borong ni kaisa Reang borong ni aro sial khitro ni tongo means sial ni no kaisa type sial khitro ga aboni buko klai lang thun tangi okok sakang ngangke jeng omo jeng tau buji nailen eta otong la asiore kochi jadi aria ke nafo ka ham lang thun bengni ka hamot chaklai lang thun sial khitro buko klai lang thun tangi okok salai means jeng nuk khao jaga tam nuk hangang ke jeng saiman ka je gong togla hanai puila kochigiri kha ke phosung chaimano tok kochi kha ke no aichukun kai shrap chang ke no ainei absung chaimano phia ojaga abo haia ailia ke ailia ngi toma jora se tai masa togla kochigiri kha bo kochima ba ailia te bo kha kirima hapka laso tai masa kochi thari kha abo kha togla rai thai ge obo coaching mani jeng tabo ada aino am hai ko huitong kha ke bakha kirima hapjang gang ke otokla sa nang ke tabo coaching mang tong siri nya hanggang ke ang mutri thang ba ke ang tai sugo ai mani khasinaya jeng ani office time ba ani habau ang tai slap bela kha tong afro ke bono yang jur khlai khulumui aku san ka otokla ha asiore kochi jadi nya hanggang ke nungbo ka hamta ma tong thun ke oro office haba kaisa serai murukha nung judi tabo asiore kochi yang gang ke nung judi kochi mang to yang ke tang sisa yang nai oke
aboni bageno o jaga bono sadaka nang asiore kochiyadi inyake nang kaham tama tongthun buini kahamo taklai langthun sial khidran ko hoklai langthun ane kaisa sorai mungro kha tomo nang 당의 어꼭 사다가 안강게 생 엉바이 땀 사나 나게 어 떡라니 꼭 바이 생 땀 부지가 땀 사나 나게 아니 어러 기사 아 어거 할때 기다리 꼭 사다 생게 생 어자가 누카 아시오니 사리 떡라 거시 라이메니 하니 또 누카 하면 어 떡라 바이 땀 사나 나게 어머니 기사 땀 사이카나로 오케이 그 생 어자가 부일라노 생아 보사감 떡라니 꼭 जों अर आइसुकनि काहिनिरok फाइलाइका angka sini agini nana dabura songni akokrok फाइलाइका ओमफ्राय माइथुक मुमारok जों साइमान लाइका ओमफ्राय फिया अटक लामा थांबाय पन्चराम बरम ग्राम पन्चराम बियाम बताम सानानै नाइका हबंका आहाय ओमफ्राय जों अर नुगिमान तगला angka sini a jorao agini jorao जों मबाइल गरै गरि गरि a jora थांबाय आ jora मबाइल गरै गरि गरि angka toksa tok tuirok baise जों khumbar barmarok baise जों chini jora ki filmarok chini ko achuk umarok जों sawi bahai angke achungke जों saimano togla kochik ke togla kochik aisine जों saimon gabo kaisa chini alarm mane chini जोंनो sisara mani kaisa go alarm gori hai जों alarm clock ri ma hai angke जों bubar barmarok jinga buko diporong mani siangkale khumjada barkhanai angke sarik salthangma sia hangkele jinga bubar da barkhanai niro kokthero tong om chinoro chamro habjabke o jinga bubar naikhanga जों kono karane adino ko masing jora angke jinga bubar gori ba wati wana nai tong saimian ganga जों bagi sarik haba karnai jinga bubar barkhange saimano sarik ingka angke dipor jora angke khumjar baro angke dipor kheklaima saimia ke जों khumjada barkhanai abo hairok sadam angke achungni togla angka achubu kaisa togla kochike जों amu simboloni saimon গরতাম নুখাঙ্গা চিনি বরক সিনাই মিনতো চিনি লুকুনি বাগাইनो सानाय चिनि काहामनि बागैनो सानाय चिनि जे दफाङै दं माने आकौनो सानाय बाबो गरो जोंताम नुखांगा के चिनि कक न चिनि कक बरक होन्दि चिनि दफानो होन्दि मथांनानि बागै काइसा बा खरकसाफान होनगा दलसाफान होनगा आबहायके बररक सिसाय फैलेका बुइला abono gong tokla bai susa jakka chini borok chini dofano mo thangnani hne chini dofano kochoko talangnani hne dolsa bodol dolsa ba tokla masa aro tokla bai susa ta abo haike sisai phaileka phari takrok जों phaiga जों bujaka chini kongni bagai chini jatini bagai जों tabu chini jatini mo thangchenai hne phailei jakka gabo tokla kosikma bai susa jakka long gangke a tokla tamungkha joragot hoya kosikmani gangke फाइगा नहीं माले कोचिंग मां थांगी थांपागे मीन्स गोसार जराओ चिनि थांगी थांपागे पुइला त बरक जों दाउ चिन दफान म थांनाय हाइके किसे मिसा सामं खलाय आखलाय सिरिं के थांगी थांपागे अ जरा से ताइ खरकसा बा ताइ मासा तगला पेपलाय फैयोगा दाखरो बुखरो आब्रका ताइसे सिजाक नुकजाक फाइदियोगा चालाक चतुर दाखरो बुखरो फाइदि जोंसे दाबु जोंसे चिनि हानो नारनाय चिनि दफान म थांनाय चिनि ko hukumu mukumu omno जों tabu tisanai hini borok se tabu ke phaipayo o puilani abo mathak thangjaman yagulo bok tabu phayo abo haike wansuk di haita inke omo bo जोंसे हनै samang जोंसे kaham chini se जोंनि लगे फायदे हाय लगे फायदे नि borok bo haike samang borok bo haike mathake thampai olo hanga ke koklomnai saimanka puilani che salai phailaimaini ka abo mothakjagui thangpaika tai kaisa phaimani abo mothakjagui thangise tai kaisa last of phaipiyuka inka orokhe jotoni elem ganang sijak joto borok phailai tabukhe जोंsi oiko chini dofano hodano narnai hne tai dolsa bosa layoka inka abokhe togla rai thaibai susa jakha inka koklomnai agini nugui paikha haifon se chini dofa phiokjakya a hor munak no munak klegei tongo a munak no munak nugui tongo kaito saimano pikha puila togla mangni koisingma bai aya tabuk togla tai masa koisik phiuka ka ada aino aya kiri jakha bakhau kiri ma habroka desh dunia tamungnani abo haike wansukka angke long gangke tamung gangke obono kiri jakha ta puilani mangni ko togla koisingma je haino mungsa bongya
Hingga tabuni abono hingga pura yak jur khlai koi akui bono khai pura ko khlai otok la sa nang tabu sek coaching di asiori coaching mang tong di nangke jes coaching tong di tangi hingga nini khorang je sek tabu je thagi thanga hingga जों tei thuma sijaglai min chini dok patai sijaglai nang tabu je haike phai tongmani nini o khorang khnawi nini o khnawi जों bosai 파이동. 이게 어머주디는 뭐 타그게 강강가 지금 너 파허라데 시작라. 이게 아버님 바게노 जों 이거 지니 이제 사문 땅나 탕마다 जों 시작라 사이만 글라. ini 기리자카. 이게나 아버님 바게노 어떠글라 너케 거의 아고 시작아. जों 사이만 뿌이라니 이제 막니 떠글라. 아 떠글라니 또 뭉상 जों 사이만까 버럭니 꼬치 파는지 알리야. 이게 라스니 떠글라 너케 거글로 마샤. 뭐 एकदम 거의 사다가 떠글라사 능아시 요리 꼬치 자디 있냐 강게 जों थुमानि सिसागला जिनि दफाताय सिसागला नों तबुक ताबुक निनि जे दफानो सिसानानि दफानो मो थांनानै हनि जे फाइ खरां ति सामानि आ खरां खनाया गांगा आ खरां मो थागजै थांगांके जिनि दफा हदाताय कुचो गागला जिनि दफा हदाताय सिसागला आबुनि बागिनो एकदम ब जागा बनो कयखा 이게 너무는 능 저디 능바 아코 막내 떡을라냐 하이노 꼬시만 타게 탄강강께 능보가 함다 마동톤 능보가 함마다 살랑톤 능 시알 키드로니 무코글라이랑톤 흔히 가이사 사이몽을 강께 어보농카 아이슈그니 샤리니 본수람 리앙니 koklop니 사나 나이메니 가이사 메시스 아부 하이게 앙 어자로 부지우 하이다 이게 tini jorate asunung situn lokhana hema tongo ke norok charja khe like comment tei share khlaidi jotono taisa advance happy new year jotono kaham tongdi jotono tongthoklai di rechablai di mosalai di okay jotono ingraji ni happy new year tei waisa